Matiang, matiang, kembali matiang. Matiang, matiang, kembali matiang. Kéngkén, kéngkén. Telu kan lo? Nah, kéngkén. Apa tepuk? Méh. Adi patuh potong cang. Ayo jelang makan. Ternyata ini liu pabrikné cara cang potongané. Berarti aluh ngalih calon kurenan dini. Aluh ya, Man. Swastiastu, nak lingsir. Titiang nunas sampunang tegang, sampunang takut. Santai-santai jelema né. Mara desek cang kak pengetor ragané. Pasti kéné kanah né. Né bejani kal ngamah cang gitu. Aduh. Duang tiban tengah cang sing taén ngigel dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Tun berat badan cangé jani makejang pakaian cangé goloh. Eh, sabar. Eh, cang héran bener lu. Nah, apa makada tuun berat badan? Ané makada tuun makan malam jani sing taén. Apa sing taén ngatur ngayah ngigel. Eh, kamu lengah. Terus sing taén jani kan jelek kotok gitu. Angko coba macan cang ngigel bangké alih. Dugan tu tidur. Aku dah berat badan. Ngatur ngayah dugan tu berat badan cangé 100. Oh, pidan. Lantasan kita teka né madan corona sing dadi kijo-kijo. Oh. Mabelanja sing ida. Mabelanja sing ida. Apa menambah? Makan berkurang. Makan berkurang tu, makada tuun berat badan cang. Tuun berat badan. Ulian 100. Kuda dadi? Kero belah jani. Menék adané to. Aduh, tapi cang berterima kasih majeng ring panitia dini, oh, salah satu sareng sami. Sangkaning dini cang jani maan batang lima. Mara niki né cang atur ayah, berlangsung cang ke warung. Kemudian ke warung. Ngangah bahasa kampil. Eh, wah, rigen. Buka kartu. Apa adané? Engkén. Mumpung kan itu moyong, jelema daya, engkén. Cang takut ditu belit nyerot nyanan meglebug cang si gedéan ulungnya. Tangkalan ini yani nincak-nincaknya nawang ledang, nyen sesuné. Ngen ini saget cang nyen pecunduk ajak jodoh, cang sing itu. Tuh, nawang lah. Andiang nu setengah ida dané nu sibuk ngurusang bangké. Nyén nawang. Apa dan swastiastu, titiang nunas niki majeng ring nak lingsir. Petangi, petangi sampunang niki melinggih, malih jebos rauh bangké. Mriki nu mriki. Eh, kaki jangan ada. Hah? Langsung ngomong ragané. Engkén. Tuh, ampun, tiang gugur tuh. Tiang nak gelem-gelem, ah. Ke dalam ragané, tapi cang jani kéné nah. Jujur cang dadi bacaan, cang kéweh asané ngalih calon kurenan. Lakon jani cang mumpung dini ngatur ngayah, cang sing memilih sing ngalih. Tadi sing ada beres nak dini. Betawang cang ngigel jak lindang-lindang masih tuh. Ya itu nak oka nak nangis tuh. Oh, iya. Artinya tuh cang sing memilih ngalih sakit ledang, yang ida dané nak dini nyén, ya nyak cang pokoknya kalau jadi mau tawangi. Ajan salah satu sakit ada nyen wénten arsa ring titiang tuh. Titiang pemedsan dadi bajang nyén, ya nyak. Eh, Ratu, adi kan cara nanjang pinang, cara kotok. Ajan ya sing tanya, barang jadi tawangi di guminé lion alo bedek namuani. Eh, tepukin lo. Apa? Anak makejang lanang-lanang ngedesem, baru lo pesu doang. Ané ngerak. Tuh, apa wén lo kelinang-kelinang ditu? Ané ngranang ngedesem apa? Ah, biar kéné potong cang adanya sing lengkap, cang misi. Yén sing percaya, Pak. Kéngkén, sing percaya tiang naluh. Ais tuh. Cuak céléngné mageneng. Bisanya tiang ngipi. Engkén? Pejalange sing ati seger di. Né mara tunik semut tengkone batis né. Mene pejalang garang sumangah. Hah? Oh, seger né, kan seger sih ternyata. Sing luar biasa. Pedang itu, Bos. Nah, niki wau ja. Mirip yang pelih pasti né ketuané. Ané besik, tenajan gongkak tuh. Gongkak. Ah, sané mangkin sapuniki Ratu Ida Dané sareng sami. Sapasira mamakta HP kamera, tolong foto jebos nggih. Ah, mau foto nyarengane? Oh. Rangon apa? Pre-wedding. Kan ijo-ijo nggih. Tuh, pre-wedding jang di tegal. Anggon ulah balang sangit. Sira wastane, Beli? Ugur. Hah? Sira? Ugur. Sing adane nyén. Tetep Ugur. Ini kéngkén takon sing adan beline sekene nyén. Tetep Ugur. Tadi yang halus kan. Ketut Ugur. Adan jelema tuh. Ini mara jelema perawadan kan. Iya, kuluk jang, kuluk jang aja semaran ada cuma. Jani mai kebayang kena Ketut Ugur dah. Eh, yang penting kan tapi sing ngeken beli Ugur. Carane kene nah. Pokoknya jak kudiang jolas dulu nah. Kudiang, kudiang. Juang yang nah. Ah, keke, keke. Adi jak alus. Apa laporanan ya? Jak kuliah to ne juang. Yen pun ne juang beli, beli sing perlu magae repot-repot, jog ngoyong negak di pelangkirne. Bangko ya, Bos. Cocok, cocok. Adi, adi jepas jawaban. Artine juang, oren cang nyuang cang, tegak cang di pelangkir, kone bangko kan cang sugih. Adi. Ya cang suud nganten man bas begitu ngaben anu. Jaja satu jaja uli, tiang buduh kaken Bali. Jaja satu jaja uli, tiang buduh kaken Bali. Adi bengong. Nak berpikir. Nuk payune. Nah, beli pangkalo tawang kan goyang beli bedik kan kalau kanggo beli. Ai. Sing nah bedik kan pang sing ngenah yang buduh pedidi. Eh, saja ya buduh pedidi tuh. Ya nyak beli bareng goyang. Yang sing sombong, kinyep sun ngatur ngayah icen nunas amplop bagi dua amplop. Deh, pin, pin, bobok. Cang sing taen bobok, matur diajeng Ida Dani sareng sami. Nah, milu jesekne. Di dia no mandi kubur. Eh, tadi dia matakon di. Tumben tepuk ya. Aduh. Kumat sakit yang. Ah, sakit apa? Kumat sakit yang mara nepukin ragan. Apa sakit ini? Binatang merayap. Apa? Cicak napas. Sesak napas gitu lagi. Oh, cicak napas. Kang Dewa Ratu beli, beli Ketut Ugur. Kengken. Dija beli sandal bagus saja nih. Ke sana lah. Bilang kita mangmuan Baline, kedatang masih ragan Baline, sadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kewah ngerayune. Hah? Amun to bang goyangan bengong raga. Apa bengong? Nah, ulian padahal ragane badosan kenah ning ngigel. Terus ane ngranang sing bani? Kena pelet, pelet. Wah, monesan mi pekan ngejit nih. Terus? Padahal badosan kenah, nah, beli angsahan nih. Nah. Ada yang gini, gini, rayuan sing idang, gendingan sing mimpak, sing mempan. Begitu. Cang nawang beli ini pasti ngelahin madan jiwa seni. Iya, jelas. Jadi ngatur ngayah tari pergaulan yang joget beli pengibing. Aduh, jangan mesra gitu tadi. Sing ya, sing bisa mesti. Ngudiangin bisa sekali. Mangon bebek, mara. Nah, jadi kene beli ya nyak beli ngibing, minyak sun ngigel langsung ke belakang yang mangpis biang bebek ben mana. So. Gamelin, kalau bangpis biang bebek. Ayah, ayah di bawah sana. Oh, ini lemah nih joget yang ada ratu di jong alih tuh. Kebatang limone, kebatang, kebatang. Naik, becek, Jen. Becek, Jen. Aduh, ya, Pak. Naik, injang, Jen. Matiang malu, malu, matiang, matiang. Matiang malu, matiang. Sing, sing, sing. Ngoyong, ngoyong. Pemoto ilet. Pang berek yén sing kuak cang sing kena, ben cang inget. Mana di peteng raga? Pang berek kadén cang batu nyodok. Eh, cila perawatan, ya. Ah? Oh, sing idang bangun, sing. Sing. Dalem. Engkén. Bes gedé nang awakné bangun sing idang. Eh, ibané mirip berag, yo. Kemarin, kemarin. Eh, isi jap kelton. Ya perintah, kan. Nyidang, nyidang. Sing. Eh, buka, buka, buka. Ah. Nah. Ngiring agung tepuk tangan dulu. Niki wau sekan-sekan pragina. Ayo. Nice. Are you ready? Tadi dia karo pemain sumo. Pidan pesu uling rumah sakit. Adi pesu uling rumah sakit. Pang berek kadén cang kal kéngkén igel dawah moni. Yén mén moni ngisiang kancut. Eh, pang berek cang jejeh, kadén anak karaja aku majaguran lho. Baru kadi ini bejek ngewadang limo kene. Sing legidang lebih ben betik. Hah? Oh, nih, nih. Engkén. Gelem. Cak aji sakti kan? Takon engkén nyanan gelem langsung ngigel ulung teteh cang as pulang nak. Aduh. Mati.